Mus teb tag kis no twb pom teb tuaj tag tias tag kis no, tag kis no tsib lawm, rau nrad no. Na tias o lawv tsa tau ib tug nom nrad thiab. Tus nom na yeej kheev npaum ub npaum no lawm thiab lauj. Rov qab los thob no seb. Neej nyob tias los loo yuam kev rau pem txoj kev zoo no Hmoob neej los muaj nom ntag. Yus los loo rau Hmoob tej niag neej no uas zoo li no qab dua. Tsis muaj nuj ntam meej ua dab li qhov li. Tab yog tus tias tawm hauv lub ib thooj lub kub lub no yog tus ntawd ces yeej zaum tuav lub ntawd, coj qhia qhia ib ntsis los tej ua tau ces txav ze ze ntawd. Ua li xwb las. Hmoob lub neej mas yog tus tuav ntoo ntawd no ces lawv paub ntiav tau noj hnyav, ho yog tus tsis tuav ntoo ntawd no ces luag yuav yam noj thiab tas luag ho muaj tus cem hnyav ua li thiab las. Tau niag kev no ces ua nyias los hais tias nyias dhau, ua tuab los hais tias tuab dhau lawm. No ces tau pom qab ua noj thiab. Hmoob tej peb laj zov nyuj theem, peb yog ua tus tswb no es nyob qho kom nyuj huv si. Nyob no mas hab saib tau. Peb tau ob hmos los ces zoo li thaum uas Hmoob tej niag neej no ces yeej kawg thaum uas qeej ntuas nrov ntoo twg ces hais tias yog kuv nco nco koj, kuv nco nco koj, kuv hlub hlub koj. Thaum yus ua neej nyob cas pab es lub tais tuag mas tsov los tuaj, rab hlo thoj, dais los tuaj, ntsaj los tuaj. Peb pem roob, peb pem roob, peb mus siv twb pem roob. Tom roob txiv ntsuas ntawd toj tuaj, Hmoob dej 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 tas ob tsi thiab khawv tsis pom hau. Ua dais ces dej dej thiab du lug dawb paug, ua thiab ces kub tog ntsab es paj paug. Ho tsov ces kub ib ntaj koj tej zeeg, ua zaj lub tsis hauv av, ua qhov phav dej lawm. Ua tes sub lawm zaj ntawd na. Ua kij tus li kuv ne kuv ua cas koj los ib yam nkaus. Hmoob mas lub mas hais tus liab qab ploog no. Yog tias cov no yog kuv loos niam, kuv hais no yog tias los saib kuv xav los qhov ncauj yog. Ua tib li tho. Koj hais nyob tsis thooj li hab sij mus tsev tuaj luaj lawm. Yog tag kis coj poj niam neb tuaj zov ib os, es peb ho so ib zaug ib, peb ho tau dab ntub. Hmoob tej neeg ces mus ntseeg los tej huab tais ces pom nrad hnov tias tus huab tais nrad ciaj nom lawm, nrad ciaj nom lawm, cia mus txog nrad, nrad tias pem, pem ciaj huab tais lawm, mus pem li no ntag las cas. Lub tsheb no twb tuaj tau tag kis, kom muab rau peb ke 14 ntag, tsis kam heev 13 yog. Yuav 15 nas liug. Yuav 15 nas liug tab sis thaum kawg 13. Tau lawm, tau lawm, tau lawm, tau lawm. Tsis ua cas. Kuv nyob neeg mas muab 14 tsis tau ces kawg 13 ces npaub saum tsheb thiab nab qa tas thiab ces. Hab tseem mus kwv deb deb tuag puas lam ub los thiab mus tsis tau lub tsheb tuag kaum thiab. Tseem yog yeej los hua tias ua li ntag, hab kwv deb ciaj deb tuag. Yuav muag 13 tsis muag, muag 14 15 thaum kawg mus kwv tas tseeb muab pab. Kwv deb ciaj deb tuag. 14, 14, kaum tsawv koj tseem hais 13 tsib thiab, yuav hais 14 tsib no ces muab hais loo 13 tsib tuaj txog ne, koj hais 13 tsib no, yog qab ne no thiab los. Tas li koj ntag. Tsis pab kom nce, tseem pab kom nqes thiab yom. Ces kuv yim kuv yuav 17. 17. Lus cov qub tias Cuaj peb, peb ob, cuaj peb ob cuaj tseb twg. Ua tas na peb thiaj tias yog yuav ces coj lub tsheb no mus npaub, peb muab peb cov txiav tas no tsis muaj zog nkawd. Peb tso peb cov tsheb qhuav ces nkawd ntaus lub tsheb qos nyoos mus ua ntej tso. Tag kis mam tuaj dhia tsheb qos qhuav. He ib hmo tag kis thiab lam txiav thiab yom. Hmoob qeej neej zoo nkauj ntag mos ib mas. Hmoob qeej neej zoo nkauj ntag. Kuv tsuas yog ntseeg tus ua ntej vas. Cob tsib tiag mas tsis tau nrog ua, cob tsib tiag mas. Nws muab ua no kom nws qhov ham nyob xwb. Npau taws, siab mas nws tsis thauj yus. Thaum muaj neeg tuaj li. Yog no mas cov cob tsib no mas nkawd nyob deb teb ho, yog no mas lawv peb plaub lub tsheb nyob tim huam sam pes na mas nyob ze na mas lawv dhia ib hnub los ob txwm. Mas lawv hob txwm taag zav no rau pej xeem kom lawv txhob muag rau, lawv txhob muag rau, muag rau nws tos na, tos na. Qaum ntsuab xiab mas tuaj txog. Ntawd na. Hmoob tej neej hu ua li mog. Ua tej zaum ces nqes zav, tej zaum tsis tuaj lawv ces nqes zav lawm no rau yus. Nej tsis muab ntim rau nab tag, yog nws tuaj muab kiag rau lawv kom lawv tsam npau, rab thim npau ne. Ntim lawv npau kav kev tsam koj tsis tuaj qos lwj lawm. Txeeb lawv li lawv tsis kam na. Txoj loj hnub nrab os koj na. Ntawd qhov ko mas yus cia muab zov ob hnub peb hnub li ntawd. Yam ko thiab yam uas yus cov ntawm tsev tag lawv tsis thauj mas lawv mus puag tid mas lawv ib ntsis mas los lub koj cov na, los txog kuv ncaj nraim lawm. Ib xeem ua ntawd ua neeg ua ntais. Lauj thob sab nram qhov no mus tau, muab lauj thob ua kom qis tau tiag. Tsis nrauj qab. Nws twb tuaj hais tias yog muab ces nws thauj kiag qos nyoos mus, nws tseg qos quav nyob no, tag kis nws mam tuaj dhia tuaj nqa, tuaj thauj no ne, nws twb hais no na. Tab kom hu maiv rau tab. Khawb qhov no qis tau tiag. Muab rau peb yij 15 na. Peb tham tham tias yog 15 ces lawv tuaj tag yav li 15. Pom ntxoog li lauj. Pom qe no pom no ne. Peb yog no tuaj tid tuaj ob lub daj peb yog tuaj ntes tim tid tag, lub nciab tim ces. Ib si rau no npaum ntag tiag. Nkuaj no nkuaj ntxim tau tej na. Txawj tsab diam thiab cas. Tau leeg kom nrov tsuag thiab tas thiab cas. Ua no mus mas yuav tau. Ua pem toj, nram koj tub lawm, pem tshwm koj tau no. Lub qe tawm. Kuv rov qab mus tsev tuaj ntws mus txog na, yog poj niam cai ob los ob txiv zoo txhua hmo li lawm. Puas yog ob muaj mob lawm? Ob tsis tau zoo lawm. Ub, koj yeej tsis mus yog. Tsis qha yog nkawd nploos. Tsis nploos nyob nim no. Nyob tej hnub ua tas ywj, khuab tim hav tiag. Los, yuav vau na. Diag. Zoo koj txoj leeg xeem na yog. Sab tawv tau li. Txiav tau tom no rau. Cov me kwv. Tshuav tib qau luaj nkaus niag kaum plees. Tshuav ib qho cuag luaj qhov leeg seem. Loj tshaj poob ntoo. Ib teej sij hawm haj tau. Raug tsheb na mos. Puab nyob muab txiav tag nrho ua txiav dab tsi. Ruam tsis ruam. Tseem tshuav lub loj loj tau thiab, tseem yuav txiav lub loj thiab tag kiag. Saub naiv dhau yog. Lais yuav.